Okay, naga-relive kita, mga kasimanwa, for the second time sa area it Palali River, no, mga kasimanwa, kung sa siin sa gihapon nagahueat kita sa pag-abot it taga-SOCO or scene of the crime operative sa pag-process daya kara nga area sa pag-determine man sa identity daya kara nga matawag naton victim, no? Possibly victim it pagkagumos kay man initial naton nga information, pasensya sa mga nagailaba, sa mga nagakaon, no? Bloated eon kara ana nga tiyan. Ag under the state of decomposition eon do pila ka parte it ana karon nga eawas, no? Gin-ayos ni sir do kuan, dong police line, mga kasimanwa, para ngani nga indi makasueod o kaina abi rong sangka babayi ngato hay nagtinguha nga magsueod, mga kasimanwa, so ginbawaean para nga indi mabutang sa aeang-aeang rong mga possible nga mga ebidensya nga ma-recover it aton magaabot man mga taga-scene of the crime operatives. Nakatago abi, no, sa hilamunon ngato nga parte ro eawas it daya kara nga persona, mga kasimanwa. Nya again, wa it pang-ibabaw nga eambong. Naka-short it kulay itom. Ag initially, nasa 4 feet ro ana nga kataason, mga kasimanwa. Okay, may mga jackstones pero dikara sa ubos. Or ano ra, mga culverts man. Sa mga live viewers naton, by the way, paki-share na lang rong information na basi mat-ana matuod kay may iba ron nga nagapamantaw nga nadueaan it miyembro it pamilya, mga kasimanwa. O, iya ngani hanangit ana sa mga jackstones ngara iya sa lugar kung sa siin may gina-construct or may ginaobra ngara nga revetment wall, mga kasimanwa. Nag-break pa. Alas 10:52 ro mga nagaobra. No? Standby lang man kita iya sa pag-abot. Gapit lang man kuno rong taga-SOCO ag iga-guide pa it aton nga mga taga-Banga MPS, mga kasimanwa. No, sa mga late viewers man naton, ro sistema kaina kara mga alas 9:30 ginabubanta sambilog sa mga nagaobra hay nag-ihi dikarang area, no, mga kasimanwa. Ag ana ta nakita ro daya kara nga persona, nagakaya. Nakapilo ro ana nga nawaeang nga tuhod, nagapangup-ak kon do panit. Again, wa't pang-ibabaw nga eambong, eaeaki, ginabubanta, 50 anyos, mga kasimanwa. Pero duyon nga description ko edad, estimated lat aron kaina, ko rato nga nag-ihi nga nakakita, no, kay man haron ngani problema, hay nasa state of decomposition eon, basi kon bukon ta santo ro edad sa description man kaina ko nanay ngato nga nag-agto iya, nga nagasugid may magueang nga naduea man, no, may epilepsy or ginakugo ngara, mga kasimanwa. So, kun ano kara rong revelasyon hinduna, identities nga dugang, no, masayuran ta ron hinduna sa pag-abot eon it aton nga mga taga-scene of the crime operatives or SOCO, mga kasimanwa. Manumbalik kita, mga kasimanwa, hinduna pag-abot it aton nga taga-SOCO sa dugang pa nga mga information. Stay put kamo kara sa daya kara nga breaking news, mga kasimanwa. Sa uman direkta nga report sa area with kasimanwang Jerome Lastimosa, again, para sa patas ag may tagipusuon nga pagpanerbisyo publiko. Sa gihapon, ako si kasimanwang Malbert Dalida, number 107.7 Energy FM, Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko.